Bu yapay zeka şirketleri artık gerçekten ipin ucunu kaçırdı. Tasarımcılar, motioncular, kodlamacılar derken şimdi de ses tasarımcılarının işine el atmaya çalışıyorlar. Firefly'in içerisine ses efekti oluşturma özelliği geldi. Artık yapay zeka kullanarak ses efekti de oluşturabileceksiniz. Örneğin bir videonuz var. Bu videoda bir roket yukarıya uçacak veya bir araba ilerleyecek. Firefly'in ses oluştur özelliğine girip videonuza uygun veya kendi istediğiniz yükseklikte bir ses oluşturuyorsunuz. Şimdi örneğin benim bir araba sesine ihtiyacım var ama bu araba sesi 3 saniye olmalı, başlangıcı ve bitişi olmalı gibi bir şey. Ama bu siteye girdikten sonra solda record kısmı var veya isterseniz bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan daha önce kaydettiğiniz sesi de oluşturabilirsiniz. Record'a tıkladıktan sonra ağzımla yüksekliğini, alçaklığını ayarlayarak taklit ediyorum. Evet, bir araba kalktı gitti sonra kaza yaptı. Yukarıda neyi taklit ettiğinizi yazıyorsunuz. Mesela diyelim ki bir spor araba başlıyor, motorunu bağırttırıyor, sonradan çok hızlı gidip kaza yapıyor. Aşağıdan generate butonuna bastığımda bize 4 tane ses kaydı verecek. Bizim az önce kaydettiğimiz ses kaydını tonunu değiştirerek, frekansını değiştirerek bir arabaymış gibi yapıyor. Ben artık ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. Her şeye el atmaya başladılar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.